Jeit die daut eenjemol soo, du wurscht jleichen de goode Norecht vom Evangelium metdeelen? Du hast een Hoat fa Gott, du hast een Hoat fa de Welt, oba irjentwoo feelt sikj daut soo, daut späat sikj onjemaklich, wan du jeist de Menschen vetalen. Woo kjenn wie de goode Norecht metdeelen opp een Wajch, daut dee nich bloos woaren de Däaren toomoaken, oba dee woaren sikj opmoaken, dee woaren wellen horchen? Wäa von junt es dankboa fa dee Persoon, waut doa een Dach junt kjeem, de goode Norecht vom Evangelium metdeelen? Jo? Hast mol jedocht, waut wudd passieet sennen, wan daut nich jeworden wia? Wan dise Persoon wia too bleed jewast? Wan dee Persoon sikj too sea jeschämt haud? Ooda wan dise Persoon bloos haud soo jedocht, boah, daut mie nuscht, ekj sie jerat, un waut daut met de äwaje Poat jeft, es nich mien Trubbel. Hast mol jedocht, waut daut wudd met die jejäft haben, wan dee die daut nich haud metjedeelt? Ekj sie soo dankboa fa, un ekj weet, fa jewesse von ons, daut es nich bloos eene Persoon, daut es eene gaunze Rieej von Menschen ooda eene lange Erfoarunk, waut wie en ons Läwen haben jehaut. Aus Mennoniten besonda hab wie en onsen Rot utjefoaren derch de Tiet, wua wie een bät denkjen aus Jona, nich soo? Un ekj räd nich von aulem, ekj räd nich von aule Kjoakjen, oba aus Mennoniten em grooten Gaunzen hab wie ons een bät een Rot utjefoaren, wua wie de Stelle vom Launt sent. Hab jie mol jedocht? Aus wie mol aunfungen, 500 Joa trigj, un wua ons anabaptistischa Gloowen sikj aunfunk to formen, doa wia een kjlienet Gruppkje von Menschen, waut doa sea, sea radikal läwen deeden. Dee jinjen ut eene groote Kjoakj rut, ut de kautoolische Kjoakj kjeemen dee rut, wua aules Tradition wia jewast, Religion wia jewast fa väle Joaren. Un aus dise kjliene Grupp von Christen sikj väajenomen hauden, dee wudden nich bloos läsen, waut de Bibel sajcht, oba dee wudden äa Grunt opp Jesus Christus lajen. Doa wieren dree Dinja, waut dise Menschen deeden. Dree Dinja, fa waut dee bekaunt wieren un rutstäakjen deeden aus nuscht aundret. Numma eent wia, dee hauden eene perseenliche Jemeenschoft met Gott. Dee äa basta Varsch wia 1. Korinta, wua Paulus sajcht, daut doa jeft kjeen aundra Grunt to buen aus dee, waut doa jebut es, aus Jesus Christus. Dee hauden sikj väajenomen, dee wudden perseenlich sennen met Jesus. Dee wieren bekaunt fa Menschen, waut doa Fräd muaken unja sikj. Un dee wieren bekaunt fa dee, waut daut Evangelium nich fa sikj selfst hoolen. Un daut dieed 11 Joa, dan wieren doa äwa 1000 Kjoakjen jeplaunt von dise Junges un Mejales. En 11 Joa wieren doa äwa 1000 Kjoakjen, waut doa stunden. Un wie motten doa denkjen, daut wia enne Medd von de Tiet, wua dee dootjemoakt worden. Doa worden Dusende un Dusende un Dusende Menschen dootjemoakt aus Christen, wäajen äa Gloowen. Oba dise Junges un dise Mejales jinjen bloos fa nuscht mea stell to moaken. Un ekj wull junt aum Aunfank een bät some von dise Jeschichten vetalen, waut veleicht een kjlien bät toom Grulen sent, oba väle von onse anabaptistische Väaväda, dee worden de Tung rutjeschnäden, wäajen dee vetalden bloos emma von Jesus. Oba enne Medd von aul daut wia de Kjoakj jewaultich sea. Oba vondoag, wan wie en onse mennonitische Welt kjikjen, dan mott wie bloos toostonen, daut wie sent de Stelle em Launt, wie sent dee, waut doa dän Gloowen fa ons hoolen. Oba daut es nich, wäa wie sent. Daut es nich, wäa wie sent aus eene Kjoakj. Wan wie Jesus kjanen, dan woa wie ons väanämen, fa Jesus to läwen. Wie wellen ons väanämen, daut wie wellen Fräd hoolen ooda Fräd moaken mank onse Nobasch, oba wie wellen de goode Norecht von daut Evangelium rutbrinjen. Bloos wäajen daut du met dän Noba Fräd helst un du west han, de Noba saul die toloten un du west de Nobasch toloten, meent daut nich, daut du best eena, waut doa Fräd moakt. Fräd moak wie, wan wie de Welt halpen, Jesus sien Fräd em Hoat to finjen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wie moaken bloos dan Fräd opp dise Welt, wan wie de Welt halpen, Jesus sienen Fräd to finjen. Ekj kjrieech hia een Feedback. Kaust du de Monitors utmoaken? Un soo, daut es wichtich, daut wie daut seenen. Doa es dis Utdruck, waut doa sajcht, daut de Welt haft välmol nich vestonen, de Kjoakj äare Sproak to vestonen. Ooda noch bäta jesajcht, daut wie aus de Kjoakj kjennen välmol nich vestonen, de Welt äare Sproak to vetalen. Un wan ekj von de Welt vetal, dan saj ekj bloos fuaz kloa sennen, ekj saj nich, daut wie sent bäta aus de Welt. Ekj saj nich, daut wie sent bäta aus de Menschen, waut buta onse Wenj sent. Wie sent krakjt soo aus dee. Daut eensje Unjascheet es, daut wie haben de Jnod Gottes aunjenomen, fa dee uk de Jeläajenheit. Soo, wan ekj räd von de Welt, dan räd ekj von de Menschen, waut uk de Jeläajenheit haben, krakjt soo goot aus du un ekj, de goode Norecht von Evangelium to finjen. Oba wie haben ons väl mol nich sea goot vestonen met de goode Norecht vetalen, soo daut dee daut vestonen kjennen. Wan du ieescht 10 ooda 20 ooda 30 Joa enne Kjoakj best, dan met eemol lieescht du diene Sproak to vetalen, soo aus de Kjoakj vetalt. Un wie vejäten met eemol, woo de Welt vestonen kaun. Doa es een Pastor, een Prädja, dee well jieren de goode Norecht von Jesus metdeelen un dee proowt sikj de Jeläajenheiten auftopaussen un to sieekjen, wua dee kaun Menschen von Jesus vetalen. Un een Dach dan foat hee opp een Wajch met sien Foatich un nu es doa een Hitchhiker, een Maun, waut doa met well. Un dee nemt dän met un dee denkjt bie sikj soo: "Dit es de Jeläajenheit, wua ekj woa de goode Norecht metdeelen." Soo, dis guy, dee sticht en sien Foatich nenn un dee foaren un soo es daut dan doa, dee kjanen sikj beid nich un dee sent blie, de Pastor es blie, dis aundra Maun weet nich gaunz jeneiw, met wäm dee metfoat un haben sikj kjeenmol jeseenen. Un dee foaren fa eene Tiet lang un kjeena sajcht waut to dän aundren, oba eemol frajcht de Prädja to disen guy: "Best du reed toom stoawen?" Un soo schwind aus dee daut sajcht, dan moakt dis Maun bie een Foaren de Däa op un kjlietat sikj doa rut. Un de Prädja denkjt soo: "Waut de Jauma? Waut es oajch?" Un dee weet nich, waut dee oajch jesajcht haft. Un jie aus Menschen von de Kjoakj, jie weeten goot, waut doa oajch wia, right? Ekj meen, von dän Prädja sien Standpunkt, ooda von wua de Prädja kjemt, die froagen: "Best du reed toom stoawen?" Daut es bloos een gooda Wajch, om die aunräden un sajen, daut du motst die reed moaken fa Eewichkjeit. Oba von disen guy, waut doa bie Sied saut, dee docht, dee wudd een Kidnapping, ooda dee wull een doot moaken, ooda dee wist nich, waut doa aunjinkj. Un dee kjlietat sikj doa bloos rut. Un daut es toom lachen, oba waut fa jie Menschen, waut saj jie Menschen, wan jie wellen haben, dee sellen Jesus finjen? Opp waut fa een Wajch brinj wie de goode Norecht no de Menschen, daut dee daut actually woaren vestonen? Daut wie nich bloos daut sajen, waut wie wellen sajen, daut wie nich bloos daut sajen, waut de Prädja ons jesajcht haft, oba daut wie daut sajen, daut de Welt woat hieren, waut wie sajen. Nu sent twee Varschen, waut ekj junt wudd jleichen mettodeelen, gaunz aum Aunfank. Un de Uasoak, wuarom ekj dit doo, es wan ekj well haben, jie sellen lieren von dee, waut een Dach opp dise Welt es, dee, waut doa mea romjeft om de Welt aus irjentwäa aundra, dee, waut doa bäta vesteit to communicaten aus irjentwäa, dee haud een Wajch, om ons de goode Norecht brinjen opp een sea perseenlichen Wajch. Daut sajcht soo dit doa en Johanes 1, daut sajcht: "Un daut Wuat wort Mensch un wond mank ons." Jesus, ekj meen Gott, dee neem Menschenjestault aun un dee wond mank ons. Daut meent, daut dis heilja Gott, waut doa haud kunt emma bloos eene himlische Sproak räden, ooda emma bloos wiesen, waut daut Oole Testament ons noch emma jewäsen haud, dee kjemt met eemol no ons un dee wont mank ons aus eene Persoon un dee fangt aun eene Sproak to räden, waut wie vestonen kjennen. Met waut dee vetalt, met woo dee vetalt, met woo dee läwen deit. Dee fangt met eemol aun een Bilt to wiesen, daut de Welt vestonen kaun, waut daut meent un waut Gott sien Hoat es. Oba dan finj wie doa en Johanes 20, Varsch 2, daut latste Poat, daut sajcht es dit. Jesus sajcht: "Soo aus de Voda mie jeschekjt haft, soo schekj ekj junt." Un wan Jesus sajcht: "Soo schekj ekj junt", dan vetalt hee von, soo daut waut Jesus de Kjoakj schekjen. Dee, waut doa Jesus sien läwendjen Kjarpa opp de Welt sent, soo aus de Voda Jesus jeschekjt haft, soo schekjt Jesus ons nu rut. Woo schekjt de Voda Jesus en de Welt nenn? Dee wort eena von dee, dee wond doamank, dee läwd doamank, dee räd äare Sproak. Un de Menschen, kaun ekj hia waut nenschmieten? Fa 30 Joa kunnen dee meist nich een Unjascheet seenen, aus daut een Gott ooda een Mensch wia. Daut es nich bloos wäajen, daut haud nich bäta jejlekjt. Jesus läwd met Fliet en dise Welt, nich Poat von de Welt, nich soo aus de Welt, oba dee wond en dise Welt mank de Menschen opp een Wajch, daut dee sea, sea, sea kloa kunnen vestonen, woo dise Sproak must jerät. Un soo, ekj well han, wie wellen daut moakjen, un daut es wichtich, wäajen daut äwaje Poat von de Bootschoft. Mie haft gaunz kort vondoag to junt acht Dinja to jäwen. Un ekj wensch junt ieescht waut toom oppschriewen. Jie wudden junt gaunz korte Noten moaken. Ekj well junt acht Dinja jäwen, ooda acht Wäaj vetalen, woo wie kjennen eene kloadre Sproak to de Welt vetalen vondoag. Un ekj woa bosich äwafoaren, jie woaren veleicht nich reed komen, wan jie nich some von dise Noten moaken. Oba dit sent acht Dinja, waut Jesus ons kloa, kloa wiesen deed, woo hee opp dise Welt vetalen deed, woo hee deed läwen, om daut de Menschen am seenen un vestonen kunnen, un de Sproak wia kloa. Acht Dinja. Un ekj well aunfangen met daut ieeschte, waut ekj junt väajet Mol jeef, un wada, ekj well nich noch eene Bootschoft haben von väajet Mol. Oba wan jie nich de ieeschte Bootschoft sagen, ooda jie nich jehorcht haben, wudd ekj junt Moot moaken, goot trigj un horcht no de ieeschte Bootschoft, bloos wäajen daut, waut wie väajet Mol säden, es wichtja aus aul daut aundre, waut ekj junt vondoag woa sajen. Wie motten een rajchtet Hoat haben, wan wie wellen to de Menschen äa Hoat connecten. Wie motten Gott leewen un wie motten Menschen leewen. Wan wie daut nich doonen, horcht mol häa, dan sell wie niemols Menschen von Jesus vetalen. Aus jeft daut soon, aus Jona. Un soo, wie wellen doaraun denkjen, daut de Uasoak, wuarom wie Menschen von Jesus vetalen, es wäajen ons Hoat es en Leew met Gott un ons Hoat haft, es een Hoat von Leew fa aundre Menschen. Wan wie daut nich doonen, dan doo wie aules, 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 waut wie doonen, vejäfs. Du kaust dän basten Testimony haben, du kaust de Bibel gaunz utwendich kjennen, du kaust daut baste vestonen to Menschen vetalen, oba wan dien Hoat nich Gott leeft un du daut nich ut Leew fa aundre Menschen deist, dan sust du daut nich doonen. Un soo, ekj well daut bloos doa nenbrinjen, wiels daut es wichtich, daut wie daut nich utloten. Daut tweede Dinkj, waut ekj junt well metjäwen vondoag, es dit. Un daut wia, daut lieet Jesus ons, daut wie kjennen nich bloos met ons Mul räden, wie kjennen nich bloos vetalen, oba Jesus wiest ons daut, woo hee Frind moaken deed met de Menschen, wua hee de goode Norecht well metdeelen. Denkj junt daut, woo foaken, woo sea, sea, sea foaken Jesus aun Desch sat met de Menschen, waut fa de relijeese Menschen ooda mau fa siene ieejne Jinja nich goot jenuach wieren. Un wie weeten, waut Jesus sien Punkt es, dee well de Menschen de goode Norecht von daut niee Kjennichrikj brinjen. Oba Jesus sat met dee aun Desch, dee spazieet met dise Menschen. Un sea väl Mol, wan du Jesus aun Desch sitst met de Jinja toop, met de Sinda toop, dan sajcht de Bibel ons nich mol von waut Jesus vetalt. Wie brucken daut goanich weeten. Waut wie sellen lieren, es daut Jesus, dee sat met dee toop. Jesus, dee haft een Ualevel met dise Menschen jefungen, wua dee soo läft, ooda opp dän Level fa sikj to läwen, nu, ekj meen nich en Sind, oba opp dän Level fa sikj to läwen, daut dee am woaren vestonen kjennen. Wan wie dit nich woaren doonen, dan woa wie niemols eene Sproak räden to de Welt, waut de Welt vestonen kaun. Nu, waut ekj jleew välmol passieet, wan wie de goode Norecht rutbrinjen doonen, wie haben välmol Tracts utjehaundelt, ooda wie haben välmol Tratados ooda kjliene Papiakjes met Bibelvarschen jejäft, ooda eenjemol sent wie ver Bibeln utdeelen. Oba wan daut de eensje, un daut es goot, oba wan daut de eensje Wajch es, woo wie de goode Norecht metdeelen doonen, dan woat de Welt de Kjoakj met eemol kjanen, bloos fa wie sent bäta aus dee sent. Bloos fa daut wie haben mea Rot aus waut dee haben. Wie jleewen, wie sent een bät kjlieekja aus waut dee sent. Wie brinjen waut to de Welt, bloos toom wiesen, daut wie haben waut, waut dee nich haben. Oba wan wie ons nich woaren en dän Level saten, wua dee sent, un soo denkjen aus waut dee doonen, un met dee toop Frind sent, met dee toop äten, dee en onse Hiesa nenn kjrieen, un en dee Hiesa komen, toom met dee toop sennen, dan kjenn wie nich de Sproak räden, waut dee doonen. Un soo Jesus deed et aulawäajen. De relijeese Liera, soo aus jie weeten, dee jleichen daut nich, because dee haben aules to doonen met institutions, dee haben to doonen met systems, dee wellen äare Entjes emma aule krakjt en de Rieej han stalen, aules saul krakjt en äa System gonen. Oba Jesus, dee brakjt sea väl System twei un dee sat bloos met de Sinda toop. Weet jie noch de Jeschicht von Johanes Kapitel 2, wua Jesus Wotakrucken nemt, toom Wien, to Wien vewaundlen? Hab jie mol jekjikjt, waut Jesus doa deed? Välmol hab wie soo jedocht, okay, dis Tekst es toom wiesen, daut Jesus es goanich soo jäajen drinkjen. Aundre Menschen sajen, no, Jesus es sea jäajen drinkjen, wäajen waut dee doa moaken deed, es nich Wien. Lot daut mol aule aun Sieden, lot dän Tekst mol fa sikj räden, oba jie wellen en, daut Jesus nemt dise relijeese Krucken, waut dee hauden jebrukt, om sikj emma aul dit rajcht to doonen un sikj de Henj wauschen ver äten. Un dan nemt hee dee Krucken, dan moakt hee Wien. Daut Wien haft nuscht to doonen met wuarom Jesus Wien moakt, daut haft bloos to doonen met daut Jesus, dee nemt waut, waut de Menschen sikj hauden toopjestalt, om äa System buen. Un dee moakt Wien, toom met de Sinda toop aun Desch sitten un Jemeenschoft haben. Un de Menschen doarom, dee kjennen daut nich vestonen. Wuarom wudd Jesus daut doonen? Jesus es väl bäta aus dise Menschen. Un äwa un äwa un äwa finj wie, daut Jesus, dee sat met dise Menschen toop, dee at met dise Menschen toop, un dee es doa, wua de Menschen sent, om dee Hoat to hoolen kjrieen. Nu, daut aundre Dinkj, waut ekj well junt hia wiesen, es, wie kjennen nich bloos met ons Läwen testifyen, wie kjennen nich bloos met ons Läwen een Zeichnis sennen, wie motten vetalen. Denkj bloos mol aun diene Tiet, wua du dien Läwen hanjeefst. Wia daut bloos wäajen Menschen läwen een goodet Läwen? Ooda wia doa mol irjentwäa, wäa to die met dän Mul säd, daut dit es de goode Norecht vom Evangelium? Soo wie kjennen nich bloos doa sitten un Frind moaken, wie motten daut doonen. Oba woo kaust du de Menschen vetalen, daut sikj daut nich bloos emma onjemaklich spieet? Woo kaust de goode Norecht vom Evangelium metdeelen, daut sikj daut nich emma soo spieet, aus du kjemst doa han un du west dee bloos Jesus brinjen, ooda du west dee bloos von de Bibel vetalen? Woo kaust du daut, daut sikj daut nich emma bloos awkward spieet? Un wada, ekj jleew, wie haben de baste Wäaj, om dit lieren, wan wie no Jesus sien Läwen kjikjen. Un eent von de ieeschte Dinja, waut ekj well to junt sajen, es dit. Waut Jesus väl deed, wan hee to de Menschen von daut niee Kjennichrikj vetalt, un läs mol de ieeschte vea Bieekja em Nieen Testament äwa. Jie woaren seenen, woo väl mol Jesus ne physische Omstend brucken deed. Un dan deed hee de Flach doa ne jeistliche Lia nenn. Hab jie daut mol jeseenen? Dee brukt de däachliche Sproak, waut de Welt läwen deed. Un physische Dinja, un de Omstend, waut to dee Tiet passieren, dan flacht hee doa ne schmocke Jeschicht nenn von daut Gottesrikj. Soo väl mol. Dee jeit opp de Stap een Dach un dee sitt disen Maun doa schaufen un dan sajcht hee: "Kjikj mol, daut Himmelrikj es soo aus een Maun, waut opp de Stap pikjen deit ooda schaufen deit. Oba eemol finjt hee doa een treasure, dee finjt doa een Kausten unja met Golt un ekj weet nich waut aules. Un aus dee dän sitt, dan schett hee daut schwind wada trigj too un dan rant hee no Hus un vekjeft aules, waut hee haft. Un dan kjemt hee trigj un kjeft sikj daut Launt. Wäajen dee jleicht disen Schauz soo sea." Un waut Jesus doa prooft to sajen, es, daut dit es een physisches Bilt, oba woo daut jeistlich met mie steit, wan jie mie finjen, dan hab jie aules em Läwen, waut jie brucken. Un wan jie mie met däm woaren seenen, woo väl wieet ekj sie, sajcht Jesus, dan woat aules en jun Läwen nich mea soo väl wieet sennen aus mie. Oba jie motten mie ieescht kjanen. Jesus jeit bie een Boom verbie un dan sajcht hee: "Kjikj mol, daut Himmelrikj es soo aus een Boom, waut dise Frucht haft un de Wartlen haft." Un Jesus wort daut en, daut siene Jinja een Dach sikj sorjen deeden äwa äa Läwen, wäajen dee hauden aules toojeloten un jinjen Jesus hinjaraun. Un dan sitt hee een Voagel flieen. Un dan sajcht Jesus: "See jie daut Voagel?" De Jinja sajen: "Jo, wie seenen daut." Jesus sajcht: "Jleicht Gott daut Voagel?" Ekj weet nich, oba fruach hee dee: "Jleew jie, jleicht Gott junt dolla aus daut Voagel?" Na jo, dee deit. Dan sajcht Jesus: "Soo, wan Gott sikj fa daut Voagel vesorjen deit un dee jeft daut to äten, un woo jleew jie, Gott woat nich sikj om junt kjemmren?" Un met eemol dreit daut en de Jinja un dee fangen aun to seenen, krakjt waut Jesus meent. Jesus jeit bie sienen Wajch un dee sitt ne Bloom un dee sajcht: "Kjikj mol, kjenn jie dise Bloom seenen?" "Na jo, wie kjennen." "Jie sorjen junt äwa, woo Gott junt waut auntotrakjen jäwen, nu daut jie mie nofoljen. Krakjt soo aus dee dise Bloom deit, jleew jie, sie jie mea wieet?" Un soo Jesus brukt aulawäajen, wua dee jeit, wua emma dee es, brukt dee physische Dinja, toom jeistliche Lieren nenbrinjen. Un ekj jleew, daut es eent von de wichtichste Dinja, waut wie von Jesus lieren, wäajen Jesus vetalt ne Sproak, waut de Menschen vestonen kjennen. Waut bruck wie, toom daut Menschen nich soo schwind aus wie opp de Hoff nopp komen, ooda dee no ons komen, dee sajen: "Kjikj mol, de Bibel sajcht ons dit. Kjikj mol, de Bibel sajcht, du saust dit doonen." Woo kjenn wie ons lieren to räden, daut met waut emma dee to doonen haben, von waut emma wie spazieren, oba wie woaren ne Lia doa nenbrinjen, wie woaren doa waut nenflajchten, daut waut dee, un wua emma dee sent, wan dee oppwauschen doonen, wan dee opp äa Koaren Flekj nopp loten, waut emma doa passieet, wan doa Covid es, ekj meen, nu es daut äwa däm een oolt jeworden, doavon vetalen, nich? Oh, es daut een Äakjel. Oba waut fa ne Jeläajenheit wie haben, wan de Menschen en de Diestanis läwen un doa met eemol Hopninj un Licht nenbrinjen. Un besonda wan Menschen Angst haben, besonda wan eent waut schlajcht jeit, besonda wan eent waut domm schaufen deit, Licht un Hopninj doa nenbrinjen un Gott wiesen. Wie finjen daut aulawäajen, daut Jesus daut deit. Un daut es wichtich, daut wie ons daut lieren, because dan woaren Menschen actually horchen un wie vetalen ne Sproak, waut dee vestonen kjennen. Daut näakjste Dinkj es dit, un dit well ekj sea sorjfältich sennen, woo ekj daut saj, wäajen wie wellen, wan wie de goode Norecht brinjen doonen, dan doo wie Sot seien, wie doonen de Menschen nich bloos scheeten. Wie doonen de goode Norecht vom Evangelium doa han brinjen, wie wellen nich bloos de Menschen moaken, daut dee sikj sellen bekjieren. Un daut es soo sea wichtich, wäajen Jesus sajcht selfst en Johanes 3, wua hee met Nikodemus spazieren deit. Weet jie noch, daut Jesus sajcht, un horcht, wäa daut sajcht. Jesus sajcht: "Ekj sie nich jekomen, om de Welt rechten, oba ekj sie jekomen, om de Welt raden, om dee frie saten." Nu, wan Jesus nich well rechten, wan dee met sien Kjarpa opp dise Welt es, woo jleew wie, daut wie sent jemoakt om de Menschen Finja wiesen un sajen: "Hey, du deist dit un du deist dit un du deist dit", un dee rechten fa aule Dinja, waut dee doonen, oba nich bloos Sot plaunten un Sot seien. Weetst du, wan Jesus Jeschichten vetalt, wada, aul de Jlikjnisse, waut hee vetalt, ha jie jemols een von de Jlikjnisse jehieet, wua Jesus sajcht: "Gott sien Kjennichrikj es een stoakjret Kjennichrikj aus junt. Un Gott haft väl stoakjre Soldoten aus waut jie han. Un Gott es Kjennich von aule Kjennichs, dee woat komen, dee woat siene Soldoten metbrinjen, woat de Army metbrinjen, dee woaren aules metbrinjen, dee woaren junt Vebruck moaken." Wies mie mol soon Jlikjnis von Jesus. Oba woo väl mol, wan Jesus sajcht, daut Himmelrikj es soo aus, dan brukt hee dit Biespel. Dee sajcht, jie sent soo aus een Kuarn, kjliene Kuarn, daut woat enne Ieed nenjeplaunt, un dan brukt et Tiet. Dan brukt et mea Tiet, un dan noch mea Tiet, un dan noch mea Tiet. Un met eemol kjemt et doafäa, met eemol wausst et, met eemol jeft et een grooten Bosch, met eemol jeft et een gaunzen Bosch voll. Un dee sajcht soogoa, daut de Väajel vom Himmel woaren komen, sikj doa Nasta benn moaken. Soo groot, oba brukt väl Tiet. Daut Biespel, by the way, wua dee sajcht, daut de Väajel vom Himmel woaren sikj doa komen Nasta buen en daut Bosch. Daut deed Jesus sea met Fliet daut vetalen, wiels en de Reema woont de domme Welt to dee Tiet wia fa de Juden. De Reema hauden emma een Symbol un daut wia een Odla. Okay? Un Jesus deed sea met Fliet sajen, mau rajcht dise Menschen, dise Väajel, waut wie domme Menschen nanen, dee woaren komen refuge, dee woaren sikj tus moaken bie ons en de Nasta. Daut es de goode Norecht vom Evangelium, oba waut väl Tiet brucken. Soo väl mol finj wie, daut Jesus daut Biespel brukt. Dee sajcht, daut Himmelrikj es aus een Maun, waut doa jeit scheeten, nich? No, dee sajcht, daut es eena, waut doa jeit seien. Un eent felt opp een goodet Launt, eent felt opp een schlajchtet Launt, eent felt doa un eent felt doa. Oba wan et jeseit es, dan jeit hee no Hus un hee luat, daut et woat oppkomen. Eent deit, eent deit nich. Eent wausst, eent, oba wie doonen seien. Wie doonen nich scheeten. Wie han nich bloos een Kjrich, wua wie Menschen moaken, wua wie dee bejewaultjen doonen, dit to doonen. Wie plaunten. Jesus vetalt een Jlikjnis un dee sajcht, daut Himmelrikj es aus een Maun, waut doa jeit seien un dee haft goode Sot jeseit un doano jeit hee schlopen un dan kjemt doa goodet uk schlajchtet opp. Un krakjt soo aus wie eenjemol doonen, de Oabeida, dee rant zemorjes no dän Wieet un sajen: "Hey, hast du nich bloos goode Sot jeseit?" "Na jo, ekj ha." "Un kjikj mol, woo väl doamet doa oppkjemt. Sell wie daut mol schwind utrieten?" Waut sajcht Jesus? "Jo, goot, mol met junt, nich soo?" Jesus sajcht: "No, wacht mol, jeff daut Tiet. Daut Schlajchtet, daut Goodet. Un doa kjemt een Dach, wua ekj woa rechten, sajcht Jesus, oba nich nu. Wie sent opp dise Welt toom seien. Wie sent opp dise Welt toom plaunten." Un ekj jleew, daut es eent von de wichtichste Dinja, waut wie woaren lieren, wan wie de goode Norecht vom Evangelium metdeelen, wiels wie sent nich en dise Welt toom rechten. Wie sent nich toom scheeten, wie sent hia toom plaunten. Un daut moakt een grooten Unjascheet, wan wie daut soo staut seenen. Daut näakjste Dinkj, waut ekj well junt metdeelen, daut fefte Dinkj, es, wie motten ons lieren, Froagen to froagen. Wie motten ons lieren, Froagen to froagen, wan wie met Menschen haundlen, wäajen een poa Uasoaken, ekj well junt dee jäwen, oba ha jie mol jedocht, woo väl mol Jesus eene Froag froagen deed to de Menschen, wan dee met Menschen to doonen haud? Nu, Jesus es de eensja, horch mol häa, Jesus es de gaunz eensja, waut wudd han kunt aule Auntwuaten jäwen, un hee haud aule Auntwuaten. Dee wia selfst de Auntwuat. Oba dee wudd soo sea, sea väl mol eene Froag froagen, nich wäajen hee Information wull, nich wäajen hee nich wist, waut met de Menschen stunt, oba Jesus fruach eene Froag, daut de Menschen sikj woaren selfst to seenen kjrieen. Gaunz aum Aunfank, ea Jesus en Fleesch opp dise Welt es, weet jie noch, woo, aus de Mensch sikj von Gott trannen deed, Gott kjemt em Goaden nenn met een Gun un dan well hee de Menschen doot moaken, nich? Nu, weetst waut daut sajcht, waut Gott deed? Daut sajcht, hee kjemt em Goaden nenn un fruach de Adam: "Wua best du?" Doa weet Gott nich, wua Adam es. Dee weet, wua dee wia. Oba dee fruach eene Froag, daut Adam wudd sikj to seenen kjrieen, wua dee wia. Un wie seenen daut aulawäajen en Jesus sien Läwen, dee fruach Froagen, besonda wan de Auntwuaten sea steil ooda stoakj sent. Jesus fruach soone Froagen, aus dee fruach: "Kaust du", un daut es eene Froag, nich een Statement, dee sajcht: "Woo kaust du dien Brooda sien Spletta em Uag seenen, wan du selfst een Balkjen en dien Uag hast?" Nu, Jesus haud kunt sajen to dee: "Hia opp met rechten. Hia opp met rechten. Kaust du, ekj meen, kjikj bloos mol. Du hast een groota Pol en dien Uag un dien Brooda haft soon kjlien bät. Nu woascht du dän trigjhalpen." Oba Jesus fruach eene Froag, because wan Jesus eene Froag fruach, dan met eemol woaren Menschen selfst äwadenkjen, woaren sajen: "Ah, daut moakt Senn." Because dee auntwuaden sikj daut selfst. Un Jesus fruach soone onschulje Froag aus: "Woo heetst du?" Weet jie noch, dis Maun, waut doa besäten wia met beese Jeista un Gadarenischen, waut emma daut heet. Dee kjemt doa han, soo aus wan Jesus nich wist, wäa daut wia, right? Dan sajcht hee: "Woo heetst du? Waut es dien Nomen?" Wuarom? Because de Mensch sull daut weeten, wäa dee wia. Un daut es soo wichtich, daut wie ons lieren, Froagen to froagen, wichtje Froagen to froagen. Nu, doa sent dree Dinja, waut doa passieren, wan du die woascht lieren, Froagen to froagen. Numma eent es, wan du woascht Froagen froagen, enne Städ bloos emma Statements moaken, es dan kaust du die jlikj soo fein strieden met Menschen, ooda kjenn ekj met die. Woo kaust du die strieden, wan irjentwäa die eene Froag fruacht? Woo? Du hast kjeen Statement jemoakt. Dee kaun goanich jäajen die strieden. Du frajchst dän bloos waut, un dee mott daut selfst beauntwuaden. Daut es een sea wichtjet Dinkj, daut du die lieescht Froagen to froagen, daut dee goanich kjennen jäajen die strieden. Tweede Uasoak, wuarom wie Froagen froagen, es wäajen dit, wan du die lieescht Froagen to froagen, dan latst du actually Rum fa dän Heiljen Jeist, om to de Persoon räden. Wan du bloos emma sajchst, woo daut es un waut doa saul passieren, dan rätst du fa dän Mensch, du rätst veleicht mau rajcht fa Gott, oba wie loten goanich Rum, daut de Heilje Jeist mol kaun siene Wäaj met dise Persoon haben. Un soo, wie sajen, waut dee saul doonen, wie sajen, waut daut es. Oba wan du dän Froagen frajchst, mau dan fangt daut aun to dreien, un daut jeft Rum, daut de Heilje Jeist komt dise Persoon wiesen: "Kjikj mol, dit es waut daut werkjlich es." Un dredde Uasoak, wuarom wie Froagen froagen, es sea wichtich. Un dit es wuarom. Wie sent nich de kjlieekjste Menschen opp de Welt. Wie haben nich de eensje Auntwuat, Jesus haft. Oba wan wie ons lieren Froagen to froagen, dan doo wie krakjt daut, waut Jesus emma wada deed. Aus een Gott stald hee sikj nich bloos jlikj met de Menschen, oba hee stald sikj unja de Menschen, om to deenen. Daut saul niemols passieet sennen, wan wie daut jerajcht wellen beseenen. Oba soo aus ekj junt väajet Mol säd, wan Johanes dolschrift, daut Jesus jeit no Samaria un dee frajcht de Fru no een Drinkj Wota. Jesus haud nich jebrukt, dee haud daut Wota jemoakt. Oba wuarom frajcht hee dise domme Fru, aus dee Wota kaun? Bloos om dise Fru wiesen, daut du best waut wieet. Sent jie mol met soone Menschen toop jewast, waut doa emma daut Baste han un emma daut mieeschte han un emma haft Gott dee soo sea jesäajent un von waut emma dee em Läwen vetalen, dee vetalen bloos von waut Gott en äa Läwen jedonen haft un dit un daut un jant. Oba see kjeenmol Tiet nämen toom froagen: "Woo schient daut en dien Hoat?" Daut wiest bloos onse deemootje Enstalunk, wan wie Menschen no äa Läwen froagen, no äare Famielje froagen, no äare Jesuntheit froagen. Wan du die lieescht Menschen to froagen: "Woo schient daut met die?" Dan met eemol dan jeft daut eene Jeläajenheit, daut dee woaren sajen: "Ah, dise Persoon jleeft nich bloos, dee es soo väl bäta, oba dee es actually interessieet fa mien Läwen." Soo sea wichtich, daut wie ons lieren Froagen to froagen, daut Menschen daut woaren seenen, wie sent besorcht. Daut saste Dinkj, waut ekj junt well metdeelen, es krakjt daut. Daut wie ons woaren lieren, un dit weet jie goot, waut daut meent, oba daut wie ons woaren lieren, wieda to kjikjen aus de Sind, waut de Menschen doonen. Un wada, dit hab wie von Jesus jelieet. Wan Jesus met Menschen to doonen haud, dee kunnen Sind schlajcht lieden, wie woaren daut niemols vejäten. Sind es emma Sind un Sind blift Sind un Sind es emma jäajenaun to Gott. Wäajen Sind es bloos Gott onjehuarsom sennen. Daut es krakjt daut Jäajendeel doonen aus waut Gott well haben. Oba Jesus haud een Dinkj kloa, un daut es, daut dän wieren de Menschen wichtja aus de Sind. Okay? Un soo, wan wie Jesus sien Läwen, wada, du sitst daut soo väl Mol, daut Jesus nich bloos aun Desch sett, oba dee sett aun Desch met de Menschen toop, waut doa nich de gaunz baste sent. Oba wie finjen nich, daut dee de Hucken, de Rajchte un de Hucken, dee sajcht, waut Jesus deed, es dee connected äa Hoat. Un wan dee doa aun Desch sett, dan eenjemol kjemt eene Prostitute, hab jie mol jeläst? Un dee kjemt doa unja aun Desch un bie Jesus siene Feet un wauscht am siene Feet met Tronen un drieecht am met äare Hoa. Ekj meen, ekj wudd uk, wan ekj wia een Jinja jewast. Waut de Hunt deist du doa, nich? Ekj meen, daut wia nich Vedaumheit, daut dise Menschen säden, de Fru sull nich sennen. Dee sajen mau rajcht, de goode Junges sajen mau rajcht to Jesus, wan Jesus wist, wäa dit wia, wudd daut niemols loten, daut de Fru doa kunn sennen. Soo aus wan Jesus nich wist, wäa de Fru wia. Nu wia Jesus de Sind onjemaklich, gaunz jewess. Soo onjemaklich, daut hee dee krakjt spieren kunn, because hee betold fa dee met Näajel. Oba dee kjikjt doa verbie un dee kjikjt no daut Hoat. Weet jie noch dise Jeschicht, wua eene Prostitute, nich eene Prostitute, oba eene Fru, waut doa en Ehebruch woat jejräpen, dee brinjt dee ver Jesus. Un dise relijeese Liera, dee wellen han, Jesus sull dee doa doot moaken, ooda weens Frieheit jäwen, ooda weens sajen, waut dee doavon denkjt. Un de Juden hauden daut de Tiet soo, wan soone Fru väakjeem, dee wudden dee met Steena doot kjielen. Un soo, dee brinjt dee ver Jesus un sajcht: "Froag, waut sell wie met dise Fru doonen?" met domme Jedanken. Un soo Jesus sajcht, wäa emma von junt kjeene Sind haft, dee kaun de Fru klietren. Nu, Jesus haud kunt sajen, jo, dee es oajch jewast, well wie dee doot moaken, daut wia daut Jesaz. Oba Jesus sajcht, wäa emma von junt kjeene Sind haft, dan kjeem waut Oajchet jedonen, dee kaun dise Fru doot moaken. Jie kjennen daut ieeschte Steen schmieten. Un soo, dee weeten aula, dee sent nich frie doavon, see loten äare Steena faulen un gonen wajch. Un nu es hia bloos Jesus met dise Fru. Un weet jie, doa wia eena, waut de Fru haud kunt doot moaken, daut wia Jesus, wäajen Jesus haud noch kjeenmol jesindicht. Oba enne Städ daut hee sajcht, du beesa Sinda, sajcht hee to de Fru, hey, kjeena von dee haft die vedaumt, un ekj woa uk nich. Nu, daut sajcht Jesus to de Fru, soo nu go un doo nich mea sindjen, because daut es wichtich. Oba ver däm daut hee von äare Sind vetalt, sajcht hee, ekj vejäw die. Wäajen dee well daut Hoat to hoolen kjrieen. Un soo sea väl von de Menschen, waut Jesus nofoljen, daut sent soo de Menschen, waut Jesus haft daut Hoat jeseenen, un dan haft hee met daut Hoat jehaundelt, ea hee met de Sind haundlen deed. Un ons aus Kjoakjen, lot mie waut nenschmieten, oba wie aus Kjoakjen, wie sent foaken sea goot to kjanen von wua wie jäajen sent, nich soo? Ha jie mol june Social Media bekjikjt un de Christen äare Comments jeseenen, wan irjentwäa waut posten deit, wua de Kjoakj jäajen es? Woo väl Dinja wie jäajen sent? Ekj sie jäajen daut, waut dee sajen, ekj sie jäajen dit un dit. Wan, horch mol häa. Wan de Welt de Kjoakj bloos kjant fa waut wie jäajen sent, dan ha wie nich daut rajchte Bilt jejäft. De Welt saul ons kjanen fa waut wie fa sent. Un daut es een groota Unjascheet. Wan de Welt bloos weet, jäajen waut fa eene Sind wie sent, un nich fa waut wie sent un woo sea wie Jesus leewen un woo jieren wie daut Hoat wellen to hoolen kjrieen, dan ha wie een orrajchtet Bilt jejäft. Wie motten de Welt wiesen, waut onse Vision es. Wie motten de Welt wiesen, fa waut wie sent. Un et steit bloos to sajen, wua wie jäajen sent. Un ekj hab eensjemol to Menschen dit jesajcht, un daut es wichtich, daut wie daut lieren, oba doa es kjeene Städ, ooda kjeene Sind, ooda kjeene Diestanis too groot, wua Gott siene Leew nich nenn kaun. Okay? Joaren trigj, dan wort ekj mol enjelot bie eene Städ to räden, fa Owentvesaumlunk. Un daut wia interessaunt, wiels dee hauden aul berät, daut ekj doa sull komen räden, oba dan äwa däm haud een Meeting jehaut, äwa some von de Dinja, un dan phoned mie trigj un säd, ekj kunn doch nich komen räden. Dan säd de Guy to mie, wiels doa wia een jewessa en äa Komitee, waut dee säden, daut Tokayo wia too een groota Frint to de Sinda. Un jie weeten nich, waut et to mie deed. Ekj haud mie weinich mol en mien Läwen soo sea jeieet jefeelt. Because woo en de Welt, wua wie sajen, wie sent Jesus siene Nofolja, oba wie leewen de Sinda nich? Woo en de Welt, wua wie sajen, daut wie sent dee, waut en de Kjoakj deenen un en de Kjoakj schaufen doonen, oba wie hausen de Sinda? Ekj meen, wan du west no Jesus loten, dan woascht du de Sinda motten leewen un ea du met de Sind haundlen deist, woascht du met daut Hoat motten haundlen. Un no de Persoon komen. Soo, daut näakjste Dinkj, waut wie motten lieren, es dit. Wie wellen lieren ons Testimony metdeelen. Un jie weeten dit sea goot, oba lot mie, please horch no mie. Wie haben dit soo jelieet, daut wan irjentwäa de Bibel utwendich kaun, ooda wan irjentwäa es no de Bibelschool jegonen, ooda wan irjentwäa es jewält om een Pastor sennen, ooda waut emma sennen, dan kaun dee aunfangen, mea Menschen no Jesus to brinjen. Wan du noch kjeen Bibelvarsch utwendich kaust ooda noch nuscht aundret weetst, oba Gott die vejäft haft, dan hast du een Testimony mettodeelen to de Menschen, wua du met toop best. Okay? Un wie jleewen eensjemol, een Testimony es, daut wie motten lang von ons oolet Läwen vetalen un dan noch lang von ons nieet Läwen vetalen un besonda vetalen von waut Gott fa ons jedonen haft. Nu, daut Poat von waut Gott fa ons jedonen haft, daut es wichtich. Jesus, dee kjeem von sienen Voda testifyen, dee kjeem von Gott räden. Un du un ekj komen von Jesus räden. Wie komen räden von waut Jesus en ons Hoat jedonen haft. Un soo, wan Jesus haft, see, hia es wuarom daut wichtich es. Wan du to Menschen sajchst, jana sajcht soont, un dee sajcht soont, un dee sajcht soont, un dee sajcht soont, un dan sajcht dee to mie, un nu saj ekj daut to die, dan sajen dee emma, okay, woo weetst du, daut daut noch emma Woarheit es? Woo weetst du daut? Oba wan du first hand kjemst un du sajchst, Gott haft mien Läwen jerat, Gott haft mie vejäft, dee Erfoarunk kaun die kjeena fuatnämen. Un by the way, daut es eenzichoatich. Daut meent, daut es kjeene Jeschicht soo aus diene. Gott schauft met jieda Menschen veschieden. Un soo, wan du dien Testimony nich metdeelen deist, dan woat de Welt daut Poat von Gott siene Jeschicht kjeenmol hieren. Daut es wichtich, daut wie ons lieren, dien Testimony metdeelen. Moak daut eefach, oba vetal daut to de Menschen un saj, waut Gott en dien Läwen jedonen haft. Un dit kjenn wie opp een Deel Wäaj doonen. Met woo wie läwen, obviously. Wie motten daut wiesen, daut Gott ons Läwen jeendat haft. Wie motten daut vetalen, du kaust daut met sinjen doonen, du kaust daut met waut emma du west, oba deel daut met, daut Gott dien Hoat jeendat haft. Joaren trigj, dan haud ekj mol eene Erfoarunk, wia eene sea wundaboare Erfoarunk, oba nich von Aunfank aun. Doa wia eene Persoon en mien Läwen, aus ekj een junga Christ wia, un dee Persoon wia mie sea aunmaklich, dee wia mien Frint, oba dee haud een schlajchtet Läwen, dee brukt sea väl Drugs un deed sea väl domme Dinja. Un miene gaunz ieeschte Jugendcamp, wua ekj mol wia, aus een junga Christ, dan weet ekj noch, ekj saut doa aum Desch met miene Frind, oba met de Menschen doa toop, un dan bäd wie doa, un fruagen am, säd, fa waut kjenn wie bäden? Un ekj säd to miene Frind, hey, bäd fa mie, daut ekj woa dise Persoon aun Sied loten, ekj well nich mea met dee toop sennen, wiels ekj sie nu waut aundret aus waut dee es. Un dan funk hee aun to bäden, un ekj weet noch krakjt, aus de Leida aunfunk to bäden von de Grupp, dan bäd hee, daut Tokayo wudd nich disen Frint toloten, krakjt daut Jäajendeel aus waut ekj jefroacht haud. Bäd hee, sajcht hee, Gott, halp Tokayo, daut hee dise Persoon nich woat toloten, halp, daut hee woat leewa stoakj bliewen, dise Persoon daut Evangelium metdeelen un dee veendren. I'm like, na, hia haft hee nich vestonen, waut ekj säd. Oba soo daut bäd hee. Oba dan lota foll mie opp, hey, daut es krakjt waut ekj sull doonen, right? Ekj sull met dee Persoon toop sennen. Wan wie nich soone Frind haben, waut ut de Welt komen ooda waut von de Welt sent, dan es waut oajch. Oba anyways, ekj haud mie väajenomen, ekj wudd Menschen daut Evangelium metdeelen. Un ekj hab väle veschiedne Wäaj jeprooft. Ekj wist nich sea von de Bibel. Ekj wia kjeenmol en de Bibelschool jewast. Ekj wist nich, waut ekj sull doonen. Oba ekj wist een Dinkj. Ekj wist, Gott wia een leeftolja Gott, waut mien Läwen haud jeendat von wua ekj rutkjeem. Un ekj jleich emma sea to molen un ekj jleich, ekj vestunt to molen. Waut ekj dan deed, es, ekj haud mie een poa Markers. Un dan wudd ekj aulawäajen aunschriewen, sea väl veschiedne Dinja. Ekj wudd emma proowen, sea schmock to molen. Dan wudd ekj ieescht schriewen, Jesus leeft die, ooda Jesus haft die vejäft, ooda nemm Jesus siene Radunk, waut emma. Un ekj bäd actually, wan ekj ieescht waut aunmolen deed, dan säd ekj to Gott, Gott, bruk dit un moak daut ieescht wua, brinj daut ieescht wua en de Welt nenn un lot Menschen daut seenen, oba en äa Hoat seenen. Oba eemol haustich wia dis Frint wajch un dee wia velangt fuat. Dän siene Famielje wist nich mea, wua dee wia, un wie dochten, dee haud dän metjenomen. Wie wisten nich, waut met dee Persoon passieet wia. 6 Joa nodäm, oba eemol phoned hee mie un dan säd hee, hey, Tokayo, denkj, gaunz jeneiw docht mie von dän, right? Un säd hee, ekj sie tus. Aus ekj well hankomen. Ekj kjeem doa han. Un aus ekj doa han kjeem, dan kjeem hee von lang Enj aul aun no mie jerant. Un met een Smile, un ekj wist, daut doa wia ieescht waut jeworden. Dan säd hee, weetst waut, ekj hab gaunz kort Jesus aunjenomen. Un ekj säd, sat die dol, well mol vetalen. Dan vetald hee mie, dan säd hee, weetst waut, ekj hab een sea, sea dommet Läwen jeläft un emma wada wajchjeschmäten. Oba daut es een Dinkj, waut ekj niemols kunn vejäten, sajcht hee to mie. Weetst waut daut es? Du hast aun dien Hoot ooda aun diene Metz jeschräwen, Jesus leeft die. Un ekj wia en de Bars un ekj deed aul dise Dinja, oba daut kunn ekj niemols vejäten. Un daut haft mien Läwen jeendat, sajcht hee. Nu, ekj vestunt nich to vetalen, ekj vestunt nich, ekj wist goanich, waut ekj sull doonen. Oba daut brukt de kjlanste Dinja sennen, wan du de Welt daut wiest, daut du kjanst Jesus, daut Jesus haft dien Läwen jerat, Gott woat daut brucken un Gott woat Läwes endren. Daut es kjeene Froag äwa. Un soo es daut wichtich, daut wie metdeelen, waut Gott fa ons jedonen haft, oba wie moaken daut relevant, wie moaken daut tus, wie moaken daut Woarheit, soo aus wan et passieet es. Nu, daut latste Dinkj, waut ekj junt wudd jleichen mettodeelen, es dit. De goode Norecht metdeelen, de goode Norecht to han droagen. Nu, jie sajen, daut weet wie goot, because daut es waut du aun Tiet von jerät hast. Please horch, wan ekj daut saj. Daut Wuat Evangelium, daut Wuat Gospel, daut meent goode Norecht. Hia jie mie? Daut Wuat Gospel, daut meent goode Norecht. Daut meent nich goode Wieed, daut meent nich gooda Rot, daut meent goode Norecht. Un boy, woat daut Menschen halpen, wan wie dit mol eemol lieren. Wan wie ons lieren, de goode Norecht von daut Evangelium bloos mettodeelen, soo aus daut es. Wie froagen, waut es goode Norecht? Na, goode Norecht es bloos goode Norecht. Wie sent soo leicht jewant, no de Nobasch to gonen un sajen, dit un dit un dit un dit deist du oajch. Ooda wie kjennen een kjlien bät bäta moaken, sajen, dit un dit un dit un dit wurscht du sellen aundasch doonen. Ooda wie kjennen et noch christlicha moaken un sajen, wan du wurscht dit un dit un dit un dit doonen, dan woat die daut Läwen scheen gonen, woat väl bäta schaufen un een Dach woascht du em Himmel sennen. Daut es uk noch nich de gaunze, bloos Norecht es daut. Wan wie met eemol kjennen to de Welt sajen, daut de goode Norecht es, daut Jesus es fa die jestorwen. Daut es goode Norecht. Du jefst dee nich mea Rot. Un ekj saj, ekj weet, daut waut oajch es met Rot jäwen, oba please, lot daut Evangelium daut Evangelium bliewen. De goode Norecht von daut Evangelium es goode Norecht. Nu, goode Norecht es bloos, wan du goode Norecht kjrichst. Hast du mol daut erfoaren, daut diene Famielje een Accident es ieescht? Un du kjrichst een Phone Call un dee sajen, du saust schwind em Hospital komen, wiels dee sent aul em Hospital benn? Jo? Un opp dän Wajch nom Hospital, wie doonen aules, waut wie kjennen, un wie weeten meist nich, wua wie han sellen, ons Hoat brakjt twee hinjawäajes. Un wan du schmeist, du best, dien Hoat hieet meist opp met pompen, wiels du weetst, waut doa Norecht kjemt. Un du ranst doa nenn un du best vewillat un weetst nich, wua du han saust, dan kjemt de Dokta die aul entjäajen. Un je mea Dinja doa passieren, je dolla jleefst du, daut doa woat doa Norecht sennen. Un aus dee dicht bie die es, de Dokta, dan kjikjt hee met een schaftjet Jesecht un sajcht hee: "Sie ruhig, dee sent aul okay." Dan sajcht de Dokta die nich, waut du doonen saust, dan sajcht de Dokta die nich, waut dee jedonen haben, dee sajcht nuscht aundret aus: "Daut es okay. Daut es goode Norecht." Un woo wudd daut sennen, wan wie ons mol lieeden, onse Welt to sajen, daut es goode Norecht fa dee? Woo wudd daut actually sennen, wan dien jratsta Message, waut du rutdrajchst, es de Welt to sajen, daut de Diestanis, wua jie benn sent, es nich aules, waut wie haben? Dit Läwen, waut jie nu haben, daut es nich aules, waut wie haben. Daut Jesus es fa diene Sind jestorwen. Un daut näakjste Mol, wan du de Nobasch jeist, dan kaust du aul sajen, waut du aul saust doonen, nich? Na, dan saj bloos to diene Nobasch daut: "Hey, weetst waut, dise goode Norecht es fa die uk." Un dan daut dredde Mol, wan du doa han kjemst, dan brinj dee bloos noch eemol mea goode Norecht un saj: "Een Dach woat aul dit äwa sennen un aules es foadich un Jesus woat aul diene Tronen aufwauschen." 'Cause dit es de goode Norecht vom Evangelium. Nu, doa kjemt de Tiet, wua du kaust metdeelen un sajen, waut dee kjennen un nich kjennen doonen, daut es gaunz aum Plauz. Oba please, lot daut Evangelium daut Evangelium sennen. Un daut woat onse Welt endren, because onse Welt, wua wie läwen, de Diestanis, wua wie benn sent, dee fält daut gaunz dollste, de goode Norecht von daut Evangelium. Nu, wie haben een Väarajcht, soo aus noch niemols ea enne Welt, un ekj woa daut bloos, ekj hop, dit es positiv fa die. Ekj weet nich, aus jie noch mol dee Documentaries watchen, ooda hia History jlikjen, ooda de Jeschichten vom Tweeden Weltkjrich un soo waut, oba du kaust meist dän Documentary watchen, waut du west, wan du dän Tweeden Weltkjrich aunkiekjst. De Tweede Weltkjrich wia nich soo sea schlemm, ooda Dietschlaunt wort nich soo sea domm, ooda de Nazis worden nich soo schlajcht, bloos wäajen, na jo. Weet jie, wuarom dee soo jewaultich väl Krauft hauden un soo jewaultich väl aunfangen kunnen? Jo, daut wieren domme Menschen. Jo, dee hauden een dommet Hoat, oba daut wieren jlikj sea besondre Menschen. Dee hauden twee Dinja, waut de Junges vestunden to doonen. Un du kaust dän Source von History finjen, waut du west. Dee woaren emma wada twee Dinja sajen. De Uasoak, wuarom Hitler soo väl aunfangen kunn, es Numma eent, wan dee vestunt fein to räden. Dee vestunt de Menschen to beeinflussen. Un tweedens, enne Welt to dee Tiet, doa wia een groote, dee haud een grootet Dinkj aun siene Sied, daut doa wia een Radio, waut doa aunfunk to schaufen. Un dee kunn sien goodet Räden, de Sproak, waut dee vestunt to räden to Dietschlaunt, dee jinkj rut. Waut es ons väajäwen? Wie sent de Kluake, wie sent de Weise, wie sent dee, waut Gott sien Wuat haben, wie sent dee, waut een Zeichnis haben, wie sent dee, waut krakjt weeten, woo Jesus daut jedonen haft? Waut es ons väajäwen, daut wie kjennen gonen, de goode Norecht no de Welt to brinjen? En de Welt, wua aule Dietsche met eemol Phone haben, aule Dietsche Internet haben, ekj meen, wua aul dit nenkjemt, waut es ons väajäwen, daut wie de plautdietsche Welt nich erreichen kjennen? Right? Un wan Hitler daut kunn doonen met daut Schlajchte, woo väl mea wie, waut Gott haft vesproaken, daut dee, waut en ons Läwen es, stoakja es, dee, waut en de Welt es. Wie kjennen dise Welt veendren, wäajen Jesus es de Hopninj fa de Welt. Nu kaun ekj junt froagen, waut to doonen. Fa dise näakjste Wäakj, fief Menschen sieekjen, waut du noch kjeenmol ea hast daut Evangelium metjedeelt, dan saust du dit aun de Schulla schwuten un sajen: "Ekj jleich die." I'm just kidding. Jlikj soo. Wurscht du kjennen fa dise näakjste Wäakj dee Persoon, waut die von Jesus jelieet? Un ekj weet, fa jewess von ons es daut nich soo leicht, wäajen daut es eene gaunze Rieej von Dinja. Un een Dach veleicht bekjieet wie ons wäajen, ekj weet nich wäajen waut, oba daut wia een langa Prozess, right? Oba kaust du dee Persoon, waut du jleefst haft die beendrukt toom Jesus finjen, dise Wäakj een Message schriewen, een WhatsApp schriewen ooda een Breef schriewen, ooda weens die gonen en Jesecht sajen, daut du dankboa best, waut dee jedonen haft? Ons fält nich bloos to sajen, waut wie aules sellen doonen. Dee Guys, waut ons aun de goode Norecht jebrocht, dee fält uk eemol goode Norecht. Dee fält de goode to sajen, waut dee jedonen haben. Un dee kjennen noch mea aus ons daut doonen. Un daut woat ons motivating, toom selfst gonen un onse Frind, wua emma wie sent, de goode Norecht vom Evangelium metdeelen. Kjenn wie daut doonen? Kjenn jie daut doonen? Amen. Lot ons bäden. Dankscheen, Jesus, fa met ons toop sennen vondoag. Wie freien ons, daut du soo butajeweenlich leeftolich best to ons. Ekj frei mie, daut wie dien Wuat vestonen kjennen. Ekj frei mie, daut dien Wuat es, best du selfst. Du best daut Wuat, waut doa Fleesch wort, waut doa Mensch wort un waut doa mank ons wonen deed. Un du hast ons jesajcht, daut soo aus de Voda die schekjt, soo daut schekjst du ons. Un ekj frei, daut du ons besonda doa woascht emma dolla to seenen halpen. Daut du ons woascht seenen halpen, woo du en dise Welt nenjinjst un de Sproak von de Welt räden deetst. Un ekj frei, daut du ons woascht halpen, daut daut een Dinkj woat sennen, waut ons Läwen woat transformieren. Un daut boolt een Dach väle, väle Menschen en onse plautdietsche Welt, en onse Kolonie, en onse Nobaschaften, en onse Famieljes, woaren de goode Norecht hieren un dee woaren sikj von die loten leiden, toom een nieet Läwen aunfangen. Wie danken die fa waut du woascht doonen en de Tookunft, en Jesus sienen Nomen. Amen.